Sebze ve meyvelerin ilk hallerini tanıyabilir misiniz? Görüntüler oldukça enteresan. Bu videomuzda sizlere doğal ortamında tanımanın zor olduğu 10 yiyecekten bahsedeceğiz. Listede gördüğünüz her şeyi eminiz ki daha önce defalarca tükettiniz ve hatta tüketmeye devam ediyorsunuz. Ancak baktığınızda yediğiniz ya da içtiğiniz o şeyin o olduğunu anlama ihtimaliniz oldukça düşük. Yanılıyor muyuz yoksa? Hep birlikte izliyoruz.